何食べたい？Felicia Pert, kui sa nüüd oled siin, siis sinu esimene koht ootab siin, välja. Felicia Pert, huvitav, kus on? Päevitav rannas. Felicia oli täna üksinde raamus, nii et on saanud täna otsa paikestada ja jume ongi peal. Felicia läheb jooksul kohe esimese koha, millest ta oli kõige kõrgemal astmele välja ja kuni 35 kilogrammi kehakaalu võitja ta täna on. Karikavõistluse sarjale ja siit võidupunktid oma kontole saab julgelt lisada. Kuni 40 kilogrammi kehakaalus oli meil täna 4 tüdrukut ja kolmanda koha võtab oma ülemine esimeselt maadusvõistluselt Susanna ja Elisabeth Laigna. Lääme rannas kogu kohal. Teine koht Margarita Painovska, Võru spordikool ja võidab esimene koht Adele Kukk, Lääneranna spordikool. Kolmas Susanna Elisabeth Laidna, teine hõbemega Margarita Painovska ja võidab Adele Kukk. Kuni 45 kilogrammi kehakaalus üks osaleja ja võitja Romina Rosin, Jõgeva alla spordikool. Romina Rosin, esimene koht kuni 45 kilogrammi kehakaalus. Kui sa kuuled, siis... Kui pihta hakkab, siis kolmas matš. Romina Rosin. Kui poga? Eestes, on kolmas matš, kui pihta. Sama moodi saanud päeva otsa vallas ustile kõikest võtta ja võtta jooksja. Ja selle kõige tulemiseks siis koguni maadusvõistluse esimene koht. Romina Rosin, 45 kilogrammi, jõudan maadusvõistluse kohta. Kuni 50 kilogrammi kohekaalus, samuti üks kõrub kaalus, Emili Alpius, Lääneranna spordikooli. Emili Max Ära ja Adele, äkki sa tuled võtta. Adele Kukk. Ja treeni kaasele võtab Aulinda enda kätte. Kuni 55 kilogrammi kehakaalus, samuti üks kõrvalt kohales ja Hanga Tšekeli Uppi, Lääneranna spordikool. Esikoht. Võita, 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 ei tassi! Tubli! Kokku tagaga kõrvalt.